So guys, Comfort husband, Mr. Peter, come back again to Odogwu house today. Come collect his wife, wey dem call Mrs. Comfort Peter. Hey, and Odogwu come dey tell am say make he wait, if his wife don born finish for am, make he come collect his wife. I no just know how that one sound for Odogwu ear, and I no know how that kind word sound for una wey dey comment section, or Odogwu fans or Comfort fans. I no know how e sound. Anyway, my people, na the tori o, na the tori o, na the tori o. Eh, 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 ogege, ogege. My country people, e don set o, e don set. Eh? E don set. Odogwu, I wan give you advice o. I wan give you advice. Small pikin wey dey dance surugege music, make e know say surugege music na egwu ndị mmụọ. Go and ask an Igbo man. You see this thing wey you take dey play so, you see this matter wey you take dey play so, no think say nkanda go fit